Háttvirtur 5. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Jóhann Pálsson tekur til máls um fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti. Ég vil bara harma þessa umfjöllun þetta mál. Mér finnst þetta eiginlega hafa svolítið snúast upp í andhverfu sína. Ég sat nú þennan fund og ég verð að segja að það er greinilegt að menn upplifa svona fundi hver með sínum hætti. Ég veit ekki betur en að fyrir fjárlaganefnd séu bara hreinskiptin skoðunarskipti, þar sem menn tala bara hreinskilni um vandamálin og reyna að finna lausn á þeim. Á þessum fundi stjórnaði varaformaði fjárlaganefndar nánast allavega stóra hluta af fundinum. Þessi morgun var þegar að umferðarteppur voru hér allan bæ og menn voru frekar seinir fyrir og úrillir kannski, og það átti við um kannski fleiri aðila í þessu máli. Þannig að ég bara skora bara fólk bara og fleiri kannski funda mér að tjá sína upplifun af fundinum. En ég allavega veit að ég tala fyrir nokkuð fleiri aðila.